Tagwa Gachiongo, kuthi Gachugini, thiini wa ward, Nkondi ward, ana kuma mbarira ingi ya Gatunga. Three wards itunganaga thiini wa muburo umwe wa Thanantu, nabo twagua tukamuthira ndaraca ya kimataifa kugwatania Nkondi na bantu betagwa Mukothima. Ukauma Mukothima town, ukienda gucha bantu betagwa Kibukona, nwanga uchoririe, ugakerukira bantu betagwa ba, ugakerukira Mukothima town, ugacoka uka bantu betagwa Turima Tweru. Bantu ba kuthiururuka ugu, ukaringagira ndaraca ya kwa Makata, ithondeketwe thirikari ya Tharaka Nithi, ukaumira bantu betagwa Kibukona. Na ndaraca ya mwisho ni ndaraca ino ri umunthi ya Kanthatu, ino niyo kingi, it is the biggest of all the bridges. Agakirikithia ndagachene ya Kanthatu wandini ya Chakariga, ikethirwa rimwe ya bata na kiguni mono kiri akari, nontu ikethirwa ikigwatithania akari ba Kathwana na akari ba Chakariga. Akirikithia kwa igita ria mieri 9 agachokera kairi kumiruguria. Na umunthi maria maucire ni maria twinamo maba, mamenyia we are serious and we mean business. Contractor anenkerwe ndaraca ino aina mieri 9 peke yake. Mieri igana? Ti mwaka umwe, 9 months. Tuciokea ringi. Na tugicha kurugura ndaraca ntuku inu ingi ngacha nyumite mbari iria ya bantu betagwa Kathwana, ndinge turute mubutano baba, ndingite na ndaraca. Teno twarugura baba. Tunakufungulia njia ya gate ya maendeleo. This is to be one of the gates ya Tharaka Nithi County Headquarter. Ino ndaraca inu iria. Njuki arandamanite na atongoria Kathumba aria gwa CC Muthini Karangi, Mutegi kabisa ni economic advisor na Bishop Nicholas Mwathi murwiri giti kia MCA wa ndia Chakariga kiri siasa cia 2027. Arakiaria Bishop Mwathi akirite anene ngavana Njuki akithumbia MCA Kinyua ZDM nontu bwa kwithirwa ari umwe gwa baria babinga mbanjeti kurigiria mirandi ta ino. Akiromba ngavana Njuki kumutetheria na arimu kwambiria cukuru ya mwingi ya Kiungu wandini ino Chakariga. Iburenda ndagaca, ibukumikenera, ngavana Njuki ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Anatosa ama atosi? Ngavana Njuki atie na thina ya kurutha maendeleo na atiregete kurutha maendeleo. Ndio. MCA bara twathurire, twabatumire bathi gwa county assembly kuririkanagia ngavana mantu maria makwenda kuruthwa ground kwao, lakini wetu uria twathurire wira yake ni akurumana ngavana ntho. Urenda ZDM endelea kurumanga Njuki kana tumwinukie mucii? Nimagana makuwa ZDM ende nyumbani, mbone na ndio sehemu tafadhali. Inkwenda tugwatanira twira Kinyua ZDM, nontu kara bingite tutigakurukirue budget. Tuya gwakirwa ndagaca ya Kanthatu, na turuthirwa maendeleo ma Chakariga ward. Muthinua Karangi ona antu ba Chakariga bakaura, athi kuririkania ngavana. Bishop Kanugu ona antu ba Chakariga batigwa bonka, ndatumwe core na ngavana, kwenda turetera ndagaca ya Kanthatu. Ndagaca ya Kanthatu. Mheshimiwa Ngavana, ndenda kuthi mpaka iraci biiri Kiungu, na wonokera arimu ba ECD, twambiririe cukuru ya public ara Kiungu antu betu bakara sawa. Kuuma gicigo mbunge kia Tharaka, nkiripotera Meru TV, riitwa Kambita Ndagara. Waiguna. Kagitino kau, nabo akari ba Abogeta East ni baciumiritie kumeneria MCA wao Aaron Thuranira ni kiria bakuuga ni wagi bwa mirandi ya witi na mbere, bakilalamika mpangaratano yegii kurema kwingwa kwa mawira ni bahikirwe kiri ngurumanio ya gisiasa 2022. Nandi ni baithirite bakiringa njeki Maranya uranwe acumiritie kwithira akiyika na gukunjira njara eke gutetheria mucii jwa Kiambi na Mbabati, mucii withirite jukinyirika. Riboti ya Jeff wa Gituma. Nawe Mutugi Manyara ukuromba giti kia MCA wa ndine ya Abogeta ya Bogaiti, nagunite family ya John Kiambi Maria na mabati ja kwimba nyomba. Na bubu ni nyuma ya mieri 3 ikurukite nyomba ya family iji kwithira ikia na kwa muju. Ria baba Mutugi Manyara akimenagiria mono MCA wa wandi iji Aaron Thuranira nontu bwa kuria kumurikana igitene ja riri. Uni na ni muciari o njeji Bonyaine aja kwa John Kiambi. Ini ndairirwe i nyomba na ntari nja, ndari mundene gaiti, na ndethira aturi ibageririe kworia nyomba yarema na yaya. Uni angucokeria Mutugi nkatho, aigirue antu angi. Murungu e mutethia na bati utethia mama uni, na ikiandetera mabati, nikenda nkaimba nyomba, mpume na aria ndomberi kiraro. Ni aria kinya nthande. Riboti iu gitwikie break, tukethira tugimemuramura nkiroki ni utethio kiri mucii juu jwa Bwana Kiambi nyuma ya gucemania na mutino jwa mwanki gutema ntame, into biao bikiya ni mwanki na njara ya kiao ikibakinyira gukirukira ukumiria mata giti kia MCA wandi ii ya Bogeta East, Mutugi Imanyara. Gatwite break ya mbere akiri metha ii ya nteto, tugacokera ugeta kuraya. Wooden, handcrafted, furnished rooms. Through the windows, a beautiful mountain view. And the restaurant, you taste the world on your plate. Enjoy the nature of the spillover. At the Army Bar is where we sip and unwind. Lovely sunset cocktails at the rooftop. And great service at the Summit Restaurant. There is a heated swimming pool. There is sauna, steam bath, gym, massage, and a beauty parlor. Are there gardens and an outdoor center? Yes, come hold your events. And for adventure lovers, come experience fun and thrilling challenges that master your fears. Will my kids have fun? You have no idea. All our little ones smile. Peaks Hotel, Peaks Hotel. We celebrate love at Peaks Hotel. We celebrate life at Peaks Hotel. We celebrate, we celebrate, yeah. We celebrate love at Peaks The festive season is here, and at Peaks Hotel Nanyuki, we are ready to make it magical. Come celebrate with us this festive season with laughter and luxury. Only at Peaks Hotel Nanyuki. Peaks Hotel, beauty and taste with nature. Nandi tutegere yegie biashara, nabu ni wonjorithia kiri mbeu mbithi. Mutaratara jwitithitwe na mbere ni gikundi kia biashara Meru, batongeretwe ni Joshua Mungania, na aria batariritie mutaratara ju jura jwa wonjorithia kiri mbeu mbithi kibiashara, bakiuga ati biashara aki ii cia mali mali, indi inya arimi mirione ya Igembe ba kimera kia miraa bakethira bakionjorithua gukurukira mubango juu, ningi kinya arithi ndwanda cia Nyambene. Riboti ya Mutugi wa Kembe. Era iria turi nandi, biashara iria tukurita ni cia online. No wendie into biaku, ka ukagura into biaku, uri Meru, ka uri naria uri, na bikaretwa inya o aria uri, na nandi itukwenda wanabiashara betu, especially the youth, jaba twi nabo aja nandi, bagwata skill iu ya kuthithia biashara online, kenda tukomba gukuria biashara cietu cia Meru na Kenya yonthe. Baria bautire na narua, young women, ni antu babethi, na ibo baita ngugi na thimu. Bakeerewa, bombe kwerewa, kenda tumba ku differentiate amba na baria bagwita ngugi iria ibwirite kuritwa, na tuborie itu tireni babaingi nkuruki. Itwite nya tauni ingi cietu, Maua, twite Nkubu, twite Kibicia, ikenda tumba kuritireni antu bomba gwita biashara online. Na aria kuuga ng'ombe ikiwa, ni antu ba biashara bautunywa ng'ombe. Ontu ira niyo biashara yao. Na no mwanka twithirwe twi strong, tugwatene turi amwe. Ikenda tumba kwira thirikari na twira bau bangi, laini iji ikari uju itibua. Wetara laini ya miraa, ukoona miraa, arimi batikwona mbeca, ni antu ba biashara ibakwona mbeca. Nandi ukooria ri, nuburite kwona mbeca? Antu ba munya betu nabo, kinya miraa yao yongwa ibenderie, kai bakubithaniria, na ibo kabategaira be njirene, miraa yao igikitate. Nio tukuona no mwanka antu ba biashara bagwatane, kenda tumba kwibanga na tumba gwikaria as a community. Turienda chamber ithirwa niyo yauga muntu nu mwega, ukethirwa uri umwega gukwiri na wi member wao, na ukomba gwita ngugi iria ibwirite kuritwa. Ikio gitumi tukuria antu babethi, chamber ti ya akuru. Advocacy ya mantu jenu na kumenyana na kumba gwitanira biashara. Ni antu babethi na nontu ibo baingi ndene biashara. Na iu niyo itwikite Maua. Kenda tumba kugwata antu baria ba Maua, antu ba miraa, antu baria baitaa biashara iu cionthe cia area iria Northern, ikenda tumba kugwata, mwanka inya baria barithagia, kenda tumba kubagwatania batonya amwe, bomba gutetaira mantu jao. Bomba gutetaira mantu jao. Gitino kau akiaria munini wa rais, Professor Abraham Kithure Kindiki ari Tiania West, naitwite na mbere kuringira ndebe mirandi ya kithirikari, thirikari ya Kenya Kwanza. Ningi akiuria ngwataniro gatigati ka atongeria kiri uriti ngugi na kuingwa kwa mawirane kiri Akenya. Nkiroki akiuria ngwataniro ya atongeria nontu bwa kwiyika thirikari ya Kenya Kwanza. Riboti ya MC Mwitonga. Professor Kithure Kindiki na nowe Deputy President wa thirikari iji yetu ya Kenya, ari rutere rwa Tigania West, aria ombite kwithirwa akiregana pole ciawe kiri antu baria bombite kwithirwa Amwe na bau nombite kwariria ambao wamechaguliwa hapa. Nauga nandi igitene riri gitumi ni raisi uria akomba kwithirwa serikali kupigana, kukabiliana nao magaidi na kuangamiza. Kumithiria buru. Nataka niwaambie kwamba kwa sababu na ng'ombe hawa majangili, na kila mwananchi ako na haki ya kulindwa maisha yake na mali yake. Natoa rambirambi kwa wale ambao wamepoteza watu wao, na tutakaa pamoja kuhakikisha kwamba hii shida tuiondoe. We have to fix this problem once and for all. Sababu tumekuwa na hii kisirani for a long time. Saa ingine inaenda chini, saa ingine inaruka tena. Na kwa hivyo, Nataka niseme vile vile ya kwamba tutaongeza askari wetu maalum katika sehemu hii na tutaongeza National Police Reservists katika sehemu hii, na hii security team ambayo inajaribu kutusaidia, security team ya Meru County, wamejaribu kiasi wakishirikiana na NPR na polisi, lakini bado tunaona hawa majambazi wako na kiburi na ujeuri mingi na ujuaji. So, tutaongeza vifaa vya usalama, tutaongeza kambi ya vikosi maalum vya kukabiliana na hao majangili, na vile vile tutahakikisha kwamba kama kuna tendo kama hilo ambalo limetokea, kabla ya kitu kingine, tunarudisha hawa mifugo wote, all of them. Mimi najua ile tumefanya hii wiki, but that is in the short term kwa sasa. Long term solution, suluhisho ya kudumu ni kwenda na kutafutana na wao magaidi mahali walipo, mahali wanaishi. Sijui kama tunaelewana jameni. Kwa hivyo mimi nimeuliza hao wananchi na viongozi, tukue kimya tu kidogo, please. Angwa na antu betu, ndegwa na muthiera kirumi betu ithe na bonka. Kiu kiu giaku antu betu giciara mwana. Kiu kiu giaku giciara nchamba. Na inchamba yetu ya Meru antu no tukwenda mugana mugana. Twenda kwamba kwa nchamba yetu mugana mugana. Na Kimeru kwa kama mtu kabio. Kinya kana kinungane kenu. Bado na kuwa tukiarakia. Na mbwire kauma, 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 kauma. Mwekuru ukona enana watano. Mwekuru ukona ungi, ati mwana ni umwe. Ekuru beli, umwe na antu batano, ungi ena kana. Bawita kurimia, kurimia irio na thao. Bawita thao, beeja kurima. Thaa cia ugoro ri, baanite mwene munda wa, unthi na mbeca igwa ri, kamukaana. Mwekuru ena kana wai mugitu ngakwa mwathani. Ntiaana tena antu tena wene kitu. Urothe na kana, no tuindata. Cigono, ngara, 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 eta. Nyata ngwere kwa antu betu. Nena kwa kwa antu betu. Na muthikire ba muno, igua ndeto ya uu, Gachagua na Mithika. Gachagua na Mithika, utibania Mpuru, kana wania Mutunga, kwabania Muchui, Muchui ana baba imongo, Mutunga ana baba imongo, Mpuru ana baba imongo, barabara iri kuo, security iri kuo, ndui cii kuo, cibitari cii kuo, bionthe tukwenda antu betu. Na ni bionthe tukwenda kwa antu betu. Tutiumiria thirikari iu ya William Ruto. Tukimea ati 2027, rais wa nthiguru ethirwe William Ruto. Mwaka wa 2032, atakayekuwa rais wa nchi yetu ya Kenya ni Mmeru wa kwanza, Profesa Kithure Kindiki. Na Meru, hakuna kupembelezana, wakati umefika. Tukwenda noi? Tukwenda no? Ukema tukwelengana. Na mantu akuma Kithure. We. Mantu akuma Kithure, uri nkoma bathroom tena nkuretera shughuli. Mwambie babu nai. Mantu ya Gachagua. Nikueleze. Kwanza, mama matusi. Mimi mambo ya kutusi wa Meru, wakati wa Meru wako na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tumekataa. Na wewe Mithika Linturi, ulipewa uongozi na Mheshimiwa William Samoei Ruto ndio uweze kuleta mali katika nchi yetu na kuwa minister wa agriculture, ile ambayo ulituletea mafia funda kama fertilizer. Tuko na Roy. Na Gachagua sitaki matusi. Mimi ndio mwenye matusi namba moja. Wewe ndio mwenye namba moja kwa wake. Matusi yangu nilifungia kwa store na Gachagua. Ya kwamba mimi nakuambia kwamba ulikuwa DCDO 1992. Molo, watu walipigwa vya kutosha, hatukuongea. Ulikuwa DO 1994, ukosa chakula relief, watu wakafa wote Kibukabos. Ulikuwa DO 1995, watu wale wote wa kule Kiptires, wote walikufa kwa sababu yako. Ulikuwa DO wakati huo, bibi ya Matiba, mama yako, ukasikia yeye akawa refu mbele ya watu. Tunajua kila kitu ambayo umefanya. Mambo ya matusi hatutaki. Mimi ni mwenye Nio riboti iu ikethira itumilikirie aria tukubang'anitie akiri metha ii ya nteto. Mbita wa Kabwe Mutharimi. Mwonanirie wetu wa mathithio ni Paul Gujiri. Kangucugirie nkatho cia mwanya, ni bwega mono nontu bwite na mbere kurumirira gututhuura amwe watwethia nyomba ya nteto itongeretie kathetune ka Meru. Kuma kiri ni kirwe na kimonimoni, thank you very much. Ukaulirua gwita na mbere nya gututhingatira kiri mitandao ya kinandi, Facebook @MeruTV Kenya, YouTube @MeruTV Kenya. Nkwendere ugoro bubwega.